kogukonnad rääkima panna. Ja mina olen teateks kui arheoloogina, aga ise ma määratan ennast kui osteoloogina, ehk siis luu uurijana. Enamasti mina siis tegelen nende arheoloogiliste kaevandamiste täidetud luude uurimisel. Ja minu ülesandeks ongi enamasti arheoloogiliste kaevamistel juhendada luustike väljapuhastamist, ülesvõtmist. Siin on üks lihtsalt teie üks kirjutabel eelmisest loojast, lihtsalt näitamaks seda, kui palju üldse Eestis on vaja luu-uurija tööd, kui palju on kaevamisi, kus skelette välja tuleb, et eelmise hooaja jooksul tuli siis välja 2011 üle 200 luustiku. Miks see umbkaudne number on, kuna luustikud on alles uurimisel ja tihti peale on seal näiteks siin on nimekirjas on mitmeid neid segatud luude kogumeid ja siis sealt siis ei ole veel näeda kindel mitu indiviid selles pundis võiks olla. Ja otsa loomulikult ei kaama üksi luid, et kaab ka teised arheoloogid, et siis on ka lisaks veel muud objektid, kus siis lihtsalt tuuakse muude kui uurijale luid määrata. Ja siin on siis ka näha seda laboritööd, et enamasti need luud siis pestakse puhtaks, pannakse karpidesse ja siis mina oma töökäigus siis laotan nad lauale ja siis ajan sooja vanuse ja mis minu põhi uurimisvaldkond või suund on siis paleopatoloogia, ehk siis minevikus erinevad patoloogiad ja haigused. Ja siit kohal ma läheski kohe tõenäoliselt oma kaevamiskarjääri ühe kõige huvitavama objekti juurde. Ma olen matuseid kaevanud ligi 15 aastat, aga võiks öelda, et eelmine aasta Tartu Oa tänav Sukri linnas, kus siis tuli välja erinevad kommunikatsioonivahetuste ja torustike vahetuste ja tänava asfaltkatte vahetusega välja siis 2017. aasta Tartu piirajate ja kaitsjate ühisauvad. See tuli täitsa juhuslikult välja, keegi ei teanud, et nad sinna maetud on. Ja selgus ka, et see on tõesti varasemal hästi palju trassitöid ja keegi lihtsalt ei olnud teatanud, et seal on matused, et värgmate piltide peal on näha erinevaid torusid ja kaableid, mis on sealt kaimistust läbi pandud. Kaevasemiste kaimistud 2 kuud, ligi 90 luustikku. Ja päris kiiresti sai selleks, et on tegemist 2007. aasta ühisautodega, 4 tükki. Ja üldse kui rääkides nendest ühisautodest, et palju 17-18 sajand sõjaväeautu leitud on, ütleme, et siin Euroopa osas väga mitte. Ja me teame, et Vilniusest on leitud näiteks naabrani sõdurite ühisauvad, aga nemad ei ole langenud, nemad pigem on surnud haiguste ja epideemiate tagajärjel. Et võib-olla ka lähedamana nüüdseni ühisauvad, et kus on siis näha samasuguseid igastusi nagu Oa tänava luustikel. Ja siin siis kaardi peal on siis selle punase punktiga näidatud see koht, kus me siis selle ühisaua leidsime. Ja siin juures on näha siis ühte kraavi, see on siis Vene sõdurite jooksukraav, mille kaudu nad siis selle kraavi abil tungisid siis linnale peale. Ja nagu näha, et see ühisauto on täpselt siin selle välja tungimiskoha otsa juures. Et võimalik, et just siin kõige rohkem siis seda lahingutegevust ja hukkumist oli. Ja mitmes piiramise kirjelises on ka juttu, et need sõdurid langesid just Vene värava juures, mis on seal lähedal, kus siis need Vene sõdurid üritasidki linna tungida ja lõpus ka siis nad saad läbi murravadki. Need, et selle liigi 2 kuu jooksul piiramise käigus langes linnakaitsed kusagil 700 meest ja hinnanguliselt ründajid langes kuskil 4-5 tuhat, et siis võib ette kujutada, kui palju neid ühisaudu ja neid
neid ühismatmisi võib siin kusagil linna ümber veel olla. Ja siit ongi siis näha neid erinevaid trasse ja kommunikatsioone, mis on juba varem nendest ühisautost läbi pandud. Keegi on varem teatanud nendest luuleidudest, et viimased trassid olid osa 5 või 10 aastat tagasi tehtud. Kõik tuli ehitaja jutuks, et kes uurisid, et mis seal toimunud on, et keegi päris nii-öelda välja ei mõelnud, miks toona ei teatatud. Ja siin on samamoodi näha, kuidas me need torud kaevasime. Ja välja tuli see tühisaavad niimoodi, et ehitajad kaevasid sademe trassi. Ja nad kaevasid esimese ühisaua ära, siin on näha profiilis rikuvad luud välja, et ehitajad leisid ka varem seal üksikuid luid ja skeletti osi, aga nad üritasid, et võib-olla seal ei ole väga midagi. Ja alles siis, kui nad olid sellest esimesest ühisauast läbi kaevanud, et see kopp oli paksult inim luid täis, siis nad mõtlesid, et nüüd vist peab tõesti teatama muudustus ametit, et on mingisugune kammat, mis paiga pihta saadud. Ja kokku siis siin oli siis 7 mehe jäänused seal profiilis. Ja juba teist ühisauda me saime hakata uurima juba märksa paremini. Saime seal ise lahti kaevata ja siit tuli siis 16 sõdurit. Ja mis me kohe välitud ajal ka juba tähele panin, et oli võimalik hindaks, et kes need sõjamehed on. Ja selles teises ühisauas olid see sõdurit kaelas õige osu kaela ristid. Siin on ka näha ühte kullatud risti, mis on siis omased õige osu matustele. Ilmselgelt on tegemist siis vene sõjameestega. Ja huvitav on kombel, et me kaevasin nii kohalike sõdurid välja, et ei ole vahet tehtud, et nii mõlem on Eesti, sest on kohalike Eesti ja Rootsi, kui ka siis vene sõdurid on Eesti ühte moodi maailmud. Ja suurim ühisaud oli siis kolmas ühisaud, kus oli siis ligi 44 meest, kes olid üksteise peale risti rästi visatud. Ja siin kohal ongi see kõige keerulisem võib-olla luu uurija töö, et siin siis sellest mäsus teha vahet, et kes on keskega, kes on kelle pea, mis on kellegi jalg, käed, et näiteks siin on ja näha, et siin on üks mees, kes on maetud selili. Siin on näha, et üks mees on maetud kõhuli. Siis pidi need tükkaegadeks meil aega nende lahti harutamine. See on siis selle ühisaua täiesti esimene kiht. Siin on näiteks juba viies kiht. Või järgmiselt surnud ja kuna Supi linnas on see pohjal vesilest lähedal, siis otsa loomulikult viime ka hästi vesistes tingimustes. Ja ka piiramise kirjelduses on mainitud, et kui vene sõjamehed jooksevad tormi, siis nad peavad sumpama vee sees, et ilmselgelt ka see jooksukraab oli, siis tegi samamoodi vett täis välja. Ja siin on 12. kiht. Need järjest arutasime lahti, võtsime järjest neid luustike pealt ära. Et see lustik puhastamine näeb ka välja siis lusikate, nugade ja hambaorkidega siis niimoodi kõik need luu osakesed ja ilusti liigesõhenused ei oleks ilusti näha ja siis mõnistatakse, pildistatakse ja siis võetakse need üles. Ja teises ühisauvas oligi näha kohalike esemeid, siin on näha ühte südaselge 17-18 sajand, mis on omane hästi Eesti külakandistutele, mis siis meil panebki arvama, et selles teises ühisauvas on maetud kohalikud mehed. Ja meil teada ka seda, et näiteks selle vene väravate juurest just linnakaitses Põltsama pataljon, kes siis kandis kõige suuremaid kaotusi, et võimalik, et ongi siis need Põltsama poisid, kes seal väravate juures hukkusid. Nüüd on ühte pannalt, siis otsa loomulikult, mis sõjameeste varustusse kuulub, siis püssilugu tulekivi ja ühel oli ka tõenäoliselt kusagil taskusse jäänud üks Rootsi öö. Ja põhineda esemed, mille järgi me üldse saime
saime aru, et tegemist on sõjaautodega, on see, et huustike puhastades surmkehade sees olid pliikuulid, oli umbes 2 sentimeetrit, ütleme poolteist kuni 2 sentimeetrit läbimõõtu ja need olid siis tabanud neid mehi nii pähe rinkeresse kui algadesse ja need tuli siis nendest kreti seest välja. Siin on näha ühte kuuli siis ülemuki sees. Ja mitte ainult nad ei olnud saanud pihta püsikuulidega, vaid nad olid ka pihta saanud väiksemate välikahurikuulidega, mille läbimõõt oli 5-6 sentimeetrit. Et ilmselgelt need rünnak löödi tagasi tulirelvadega, et enamasti need vigastused on kõik saadud distantsid. Ühtegi lähivõitlusvigastust mõne lustikel siia ma ei tulastanud ei ole. Ja ta luuda määrang ei ole veel päris valmis, aga võib öelda, et enamikest vigastusi on kõik saadud distantsid, et nende lähivõitlust nende meeste vahel siin ei olnud. Ja aga teistmoodi oli maetud surnud ühisavast 4, kus olid nad ilusti pandud ridadesse ja üks teise peale. Et, ja nende juurest on mitte ühtegi esitleinud ka, et kas nad on näiteks mõned mööda kõrgema avastmega sõjaväelased, et miks nad teistmoodi on maetud või on lihtsalt nende mahtmiseks olnud rohkem aega. Oli ka paar kaksikmatust, kus olid siis surnud kahekesti maetud ja oli ka 8 üksikmatust. Siin on aga ühte nõukaeks, et keskküte toru, mis läheb ülematus. Juba luurijad, kõige huvitav osa on just igastused ja traumad. Et paljudel meestel oli siis just kuulihaavad koljudes. Et need relvad, millega rünnati, nendega ei olnud võimalik väga sihtida, eks siis kui siin on tegemist Vene sõjame kolju või ilmselge, et nad lihtsalt jooksid tormi ja kui linnas need tulistati, siis loodeti, et kuugi saab pihta, et enamasti on kõik need kuulivigastused on üle keha, et nii-öelda ei saa välja tuua, et nad oleks ainult peas, ainult rinkeres, vaid tõeles, et üle keha me näeme neid vigastusi. Ja mõnikord on see tabamus olnud ka nii tugev, et sellel mehel ülend ajukoju täiesti puudub, et see kuul on rebinud enamiku sellest peast ära, et see on olnud päris brutaalne. Siin on aga ühte puusa, kus on siis kuul läbi läinud. Siin on ühte reieluud samamoodi, on nagu näha kuuli läbi, mis avab. Enamasti need kuulid on läinud läbi, et ka ainult kojude puhul me näeme neid kuule juba siin koju sees, aga enamasti need kuulid on läinud kehast läbi. Üks äärelu. Ja mõnikord on ka see löök on siis selle luu purustanud kildudeks, et siin on ühe mehe vasakas äärelu keskosa, et seda on näha, et see keskosa on täiesti purunenud. Ja mõnikord on ka täiesti kildudeks, et see on ka raskeda puurimist, et see tuleb siis kõik nii-öelda kildudest uuesti kokku panna. Ja selle kolme puhul on huvitav, et siin on üks see välikahuri kuul sees. Seda me peame vaatama konservaatoriga, kuidas me selle sealt kätte saame, et kus koljud liigutada, siis see kuul seal koliseb sees ja kuna see on korrodeerunud, siis seda saab enam kätte ei saa paraku. Ja kui ütse, et kui tulles nüüd tagasi ta vägivaldis enamasti on luudelt väga hästi näha, mida üldse luudelt teada saab, siis me näeme väga palju selle kohta, millesse need inimesed surid. Aga tegelikult mida me kõige rohkem nende luudelt teada saame, et kuidas need inimesed elasid nende elukohta, mida nad sõid, mis tegevusi nad tegid. Näiteks on võimalik siin pildi peal näha siis hambakivi, et ka seda hambakivi uurides me võime teada saada, et mida ta on söönud, kas ta näiteks lõkke ääres istunud, kui sa näiteks söötükike siia on hambakivi sees, et seda kõike on võimalik hambakivist vaadata. Ja otsa loomulikult, kuna sõdurid, siis ilmselgelt
ja enamasti teraviljatoitu, siis hambakivi oli neil esihammastel hästi palju. Ja otse loomulikult hambakivi enamasti liib kaariseni, palju pisik peavad hammaste külge paremini ja just tagapuli hammaste, et sinna näha siis hambaokke. Et väga sarnane materjali, mida me kaevame näiteks linnakaimistut, et külakaimistut, et täpselt samasugune luuaines. Ja otse loomulikult kõik on kokku puutunud sellega, et kui kaaries läheb väga kaugele, tekivad juurepõletikud, siis otse loomulikult ka neid oli neil hästi palju. Et just enamik nendest meestest oleks tõenäoliselt vajanud juureravi. Ja otse loomulikult, kui see kaaries oli väga kaugele arenud, siis need hambad langesid välja. Seda oli palju, kui loeb välja langenud hambaid. Ja mida me veel luustikelt teada saame, võime saada teada ka nende lapsepõlve kohta. Hammastele on näha sellised asjad nagu stressijooned. Tavaliselt on sellised horisontaalsed vaadahammastel, mis siis näitavad seda, et kui see hammas on arenenud, moodustunud, siis on see hammakasv pidurdunud ja me võime näida sellegi kindlaks teha, et umbes mis vanuses on olnud tal näiteks haigus, näiteks ka mingi toitumistress, ainevahetushäire, et seda kõike on võimalik nendelt luudelt välja lugeda. Ja kuna sõdurite puhul on arvatud, et just valiti negutiteks just kõige elujõulisemaid mehi, siis võib-olla just need üleelatud stressid just näitab seda, et nad olid tugevad mehed, olid elanud üle need erinevad lapsepõlved, traumad ja haigused, ja see läbi olid paremad nii tervised kui füüsilises formis. Ja siin me tänapäeval seda tuleb aegalt ette, väga harva. Ja üks väga tüüpiline asi, mis just iseloomustab sõjaväekaimistuid, seda on leitud näiteks Tallinnas Rootsi kaimistult, seda on leitud näiteks ka 18. sajandi Kuressaare Laurentsuse kiriku matuste hulgast ja leitud 18. matuste hulgast Sillamäe külakaimistult, on siis piibu suitsetamine. Seda piibu kauliinsavist toru võiti kogu suus, see kulutas hambaid, näiteks selle mehel on lausa 1,5-2 kulunud kohta, kus ta on meelis kohta, kus ta siis seda piibu toru hammaste vahel hoidis. Ja näiteks Tallinnas Rootsi kaimistu puhul me võime öelda, et ei ole olnud, et kas ta on mehe või naised suitsetavad rohkem, et ta on võrdselt, et seal on nii võrdselt mehi kui naisi, kes on siis tegelenud piibu suitsetamisega. Ja Rootsi sõjaväes on näiteks ka olnud see tubakas on olnud ka üks toidu rotatsiooni osa, et seda on niimoodi jagatud. Ja ka siin siis pilt sellest piibust, mida nad seal niimoodi hammaste vahel hoidisid. Mis veel? No, otsa loomulikult saad teada, kas on mehetenud rasket tööd või mitte. Ühed sellised asjad on lühivaheketa songad, ehk siis mordisemmed. Ja nad tavast sellised lohukesed jäävad selge lühikehadele. Kui inimesed tõstavad rasked asju või teevad korduvaid rasked liigutusi, siis jäävad meile sellised traumad selge lühidele näha. Ja enamasti need just võib ka täiesti tavakaimistutel on võimalik teha vahet, et kes teil on raske füüsilist tööd on teinud, siis ilmselgelt on olnud, et mehed tõenäoliselt esineb seda just meestel luustikel, naistel tunduvad vähem. Siis sõdurite hulgas olid domineerist otsa loomulikult nooremad mehed, aga oli ka vanemaid mehi ja nende luustikel võis näha siis ka kulumist, siin on näeme, et on teinud sõike ebakorrapärane serv, aga siin on poolsust näha, mis näitab siis selgul kõige heade kulumist, et vanamisega kaasnevad lähedad. Ja mis veel näitab näiteks füüsilist koormust, traumasid on siis selgrülide murrud. Selgrüli kehad muutuvad selliseks kiilukujuliseks, külgenevad kehad suruvad neid kokku, samamoodi siis viitab mingisugune näiteks kas siis ühele traumale või raskele füüsilisele koormusele.
Ja otse loomulikult luustike puhul, kui nad tegemist on sõjamehed, üritasid teada saada, kas neil on olnud näiteks varasene traumasid igastusi, aga paraku mitte, et vainult üks-kaks paranevalt luumurdu, siin on üks paranevalt roidemurd, et ei ole varasemaid nii-öelda sõjapinnamis igastusi või traumasid. Et on pigem on olnud ainult see viimane, mis nad seal Tartu all langisid. Siit edasi kohe teise Tartu tähtobjekti kohta, mida ma kaevasin siis 5 aastat tagasi, on siis Telleri kabel, mis on ka seotud siis selle näitusega, ka Oodanava kannistus on seotud selle näitusega. Ja Telleri kabelit hakati renoveerima 2017 ja muuseumi kannistu direktori palvel siis tegime selle prüüti tühjaks, ta oli nõud teal täiesti segi keeratud ja see vaatepilt nägi päris tröstitu välja, nõud ajal olid kõik kristud segi pekstud, laiali visatud ja siis me üritasime kuidagi siis siit nii-öelda sellest, ta räägi välja täiesti nii-öelda prügi unnik, sinna visatud ka palju kannistu olmerämpsu. Ja siis siit välja arutada siis neid luid ja tekstiile ja kõik esemid, mis neil enda kristus olid olnud. Enamasti oli kristud olid visatud ühte nurka, oli tehtud sellest nagu puuriida laadset asja. Et mõnedesse kristudesse oli käendud osased poolikulid luustikega sisse, näiteks mõned jaad või osa selgroost. Aga enamasti oli lihtsalt tehtud kristu tükkides sellised kuhjad, mis olid sest kokku pillutud ja siis siit on näha ka, et siit rippus tekstiile välja ja enamasti ei olnud ka need ühe kirstu fragmentid on koos, et olid läbi segamil nii, kuidas olid sinna juhtunud. Aga leidsime ka kaks päris hästi säilinud kirstu, siin on üks siis pliist kirst, mis oli siis kaetud nahast kaunistustega. Ja siin kirstus oli ka säilinud peaaegu terviklik skelett sees. Luustik oli küll säilinud kehvemini, aga tänu sellele tingenud, et oli piis kirstus, oli säilinud siis hästi teksti. Ja siin aga nähad ühte kirstu, mis oli siis osalt säilinud, sul oli siis maetud puust puusärgis. Ja ei saa luustike juurest ka ainult infot selle kohta tervise või selle kohta, kus maeti, ka siit on võimalik korjata erinevaid putukaid ja ka taimejäänuseid. Kui me korjasime tohutuskoguses sellised putukavasseid, lootes teada saada äkki surnukehalda lagunemise kohta, aga selgus, et kuna see tellerkabela on sellised väga aastaringi stabiilne keskkond, siis selgus, et need on enamasti mardikad, kes kõik tulevad sinna talvituma ja siis nad olid sellel kirstude vahel elanud. Ja see säilimustingimused olid väga head, et siin on näha lausa ühte koidu, kui nad on ka soeng säilinud. Ja mõne puhul olid isegi säilinud kulmukarvad, et seda tuleb ette väga harva, et enamasti kui me ja pinnase sees neid luustike kaevame, siis me ei näe, et oleksid säilinud nii palju need karvad või muud pehmed kohe. Aga nüüd nende luustike kujud vähemalt, et me leidsime sealt siis 55 skeletti, nendest ainult paar luustike olid täiesti oma algses asendis, enamik lihtsalt tuli panna nagu pusle kokku, sest nad olid kõik luud, olid kirstu osadega laiali pillutud. Ja huvitav oli see, et kuna see Telleri matusepaik on 18-19 sajand ja siin on põrduseks siis Jakobi kannistu, mis siis jääb Jakobi mäele ja et tulemused on küllaltki sarnased proportsioonides, et need on mõlemas on neid näiteks alajaliste osakaal ja meeste naiste osakaal, et see on need proportsioonid on enam-vähem samad, et Jakobi kannistu, mis oli kasutusel väljast aastas 13-18 sajand, et siis 18-19 sajand me ei näe suuri muutusi ühiskonnas, et see ikkagi tohutu suur alajaliste suremus. Ja kui rääkida Telleri kabelit
siis loomulikult kõige suurem suremus oli kõige väiksemate laste seas. Sünnitraumad, erinevad haigused, rahiid, skorbuut. Aga mis üle erineb näiteks jagovigamistu poolt, on see, et väga suur protsent kuulus just keskealiste ja vanemate inimeste hulka, mida me enda keske varuusaks, et need varasemate kaimistute niimoodi ei näe. Ja mida ja keda me leidsime sealt, et 15 täiskasvanud meest, üks nooruk mees ja 14 naist. Ja kui võrrelda neid tulemusi kehakasvud, siis nad väga palju isegi ei erine. Parad näiteks siin on Tartu Jaanipiik 13-14 sajand, et kui siin oli 1,70 m, ütleme, või 1,71 m meeste keskmine kehapikkus, siis Telleris oli nii-öelda ei veidik alla 1,70 m, küllaltki sarnane. Et ka väga palju ei ole nende keskealine, et 18-19 aega see nende kehapikkus nende kaimistute näitele muutunud. Nagu ikka, hästi palju sai uurida nende toitumise kohta, hambakaaries, hambahaigused, hambakivi, näiteks siin on, näitavad siis hambakaaries. Mis on küll erinev nendest oatänava matuste puhul, et oatänava puhul me nägime, et hambaaugud olid pigem tagakuri hammastel, mis näitas seda, et siis varasemate perioodidele sõiti rohkem abrasiivsemad asjad, et see esihammaste külge nii palju seda toitu ei jäänud, aga Telleris on rohkem söödud pehmemad toitu, et ka see toidu osakesed lennud see esihammaste vahel, aga väga palju nägi just Telleri kaimistupuused orgaalid esimeste hammastel. Mida me näiteks nendele oodama meestel ei näinud ja tavaliselt ka seda keskaksede külakamistutel ja linnakamistutel me ei näe ka eest esimest hammastel, pigem just tagakuri hammastel. Hambakivi otsa loomekud esines seda palju ja ka alveloorkaarte taandumist, ehk siis kui keegi on näinud, siis hambapasta panutondaks reklaami, et see paradontoosi oli näinud palju, hamba juured kõik passid välja, mis muidugi kodustas ka nendel hammaste väljavangemist. Mis veel juba erineb varasematest kaimistutest, näiteks 13-17 sajand kaimistutest, et me nägime hästi palju vanureid, et varasemate kaimistute puhul me ei näe nii palju vanureid, kes võiks olla vanuses kuski 60-80 ja neid iseloomustas täiesti kõik välja tanginud hambaid, et varasalt matuspaikadel me ei näe nii vanu inimesi. Et ilmselgelt on nende elujärg olnud hea ja nad on elanud kaua. Mis veel varasemate kaimistute materjalist erineb ja just on omane rikkuritele ja külluslikule elule, on foresteri tõbi, mille käigus siis selgroog paremalt poolt kokku kasvab, kutsutakse ka bambuspuu selgrooks ja mis just on kirjeldatakse, et tegemist on selline külluse ja ülesöömise haigusega, seda on peetud ka näiteks paleede haiguseks, et seda haigust on ka näiteks põdes ka Winston Churchill, et ja seda on juba soodustanud näiteks suhkrutõvi ja ka ülekaalulisus. Ja selle järgi on näiteks üritatud ka mitmel pool maailmas näiteks kindlaks teha, et kas näiteks kas see populatsioon elas külluses või mitte, näiteks on leitud selliseid forestry tõdega selgroogusid muinasaegsest Leedus ja siis selle järgi on üritatud siis näiteks vahetada, et kas need olid nii-öelda valitsajad selles külluses ja millised olid siis nii-öelda tava inimesed. Ja seda esines siis Telleris nii mõlemad nii meester kui naist. Ja siin on siis näha selgroogu Telleri tabelist ja siin ongi siis näha, kus ta on täiesti kokku kasvanud. Siin on röntgen pildi peal näha nüüd ka luusildu, et kõik selgroog on täiesti üheks kokku kasvanud. Mida on veel võib-olla, mis eristab teda varasematest
kaevandamispaikades on see ka, et kuna inimesed on üpriski vanad, on elanud kaua, on, me näeme hästi kulunud liigesed, mis on omased tänapäeva, tänapäeva moodsel ühiskonnale, siin on kulunud põlve liigesed, et need on hästi sellised ebakorrapärased, siin me näeme auke sees poolsust, et need on just omased näiteks tänapäevaks ka minu vanama, kellel on puusa liigesed vahetatud ja põlve liigesed vahetatud, et ka tema liigesed nägid täiesti sellised välja, et see et see teeleri matmispaik, et nende vanurite liigesed näevad selles mõttes väga sarnased välja ka tänapäeval meie pikaajalised probleemid. Ja siin on näha siis, et kulunud põlve liigest ja hästi sile pind. Siin ei ole kõhpe enam vahel olnud, et luu on käinud vastu teist luud ja tekitanud siukse valge väikiva viima. Mis veel? Ühel noorel mehel tuvastasime ranglumurru ja tegemist on paranemisjärgus oleva ranglumurruga. Siin näeme, et paranemine on pooleli, hästi poolne on ja on tekinud ka luuüli kanadeli põletik, mis on ilmselgelt viinud veremüüdistusele ja see noor, mis on selle tagajärjel surnud. Siin on ka näha siis need luuüli kanadeli põletikud. Siin on võrduseks normaalne luu. Siin on näha siis luu sees seda luuüli kanadeli põletik. Mida veel? Keskava uusaegsetel matmispaikadel, mida võib naistel lustikel näha, on siis häbemel luudel olevad sünnitusarmid. Mis näitab siis rasket sünnitust, et häbemel luu selja peale tekivad sellised verevalumid, mis siis hiljem ära kaovad ja siis sellest jäävad lohud, mis siis ka võib näidata, et on olnud raske sünnitus. Ja ühel täiskasvanud mehel oli tänase tuberkuloos. Ta oli siis sinna võlanukis haiguskolled. Tamal oli ka ristluu tagumine osa, oli lahustunud. Ja ka roietel olid haiguskolded, mis just viitab siis kopsu tuberkuloosid, mis on siis edaks arenud luudesse. Ja ka siis siin jäsemeluudel, õlavareluudel. Ka jällegi 18-19 sajand, aga koos levib väga laialdaselt, et ka see sobitub hästi ajastusse. Ja siin on ka näha põlve liigastest samamoodi, et tuberkuloos, kui ta liigub edasi, siis enamasti ta juuab liigastesse. Ja siin ka rõtken üles võtta sellest haiguskoldest. Ja paraku sellest luustikust ei olnud rohkem säilinud, et siin on need sääreluud, mis on samamoodi, näeme mõnema poolele põletikku ja selline põletik on näiteks soomelane süüfilisele, mis samamoodi tolla ajal ka laialt nii tavaelanikunas kui ka kõrgklassi seas laialtaselt levis. Lastehaigustest hästi omane nii tavakaimistutele kui ka tenderikabeline on siis rahiit, ehk siis D-vitamiini puudus ja enamasti siis päädis sellega, et keha kaval või oleks olnud jäsemeluud ära kanda ja need reieluud seda paindusid. Samamoodi skorbuut, mis on siis seostud mitte spetsiifilise aneemiga, täpselt ei tea, mis ta võib põhjustada, eriti teel, mis luudele jälgi jätab. Enamasti tekivad erinevates pihapiirkondes veritsused ja mis luudele enamasti jätavad ka siukseid haiguskoldeid. Ja samamoodi oli neid veritsusi haiguskoldeid koilu sisepinnal, otsmikuluu ja kuklaluu sisepinnal. Ja veel me vaatasime ka neid luid röntgenaparaadiga ja röntgenaparaadiga on võimalik täpselt samamoodi, kui me nägime nende hambaid, et seal olid stressijooned, siis sarnasid stressijooni on näiteks võimalik ka
kindlaks teha jäsemetel ja näiteks eriti sääreluudel. Ja siin me näeme ühte sellist eledat valget joont, mis samamoodi näitab seda, et kasv on mingis eluetapis pidurdunud ja see on seisma jäänud. Ja kui ta see haigus või ta neljahäda või trauma on üle elatud, siis on kasv jätkunud. Aga alati on siis jäävad need kasvukatkestused ilusti luudel näha. Ja see lõpetuseks tenderist edasi minnes, et selliseid mahtmispaiku, kus arheoloogid satuvad kaevama krüpti või hauakast, tuleb Roogas vähe ette. Et ütleme, kui see telleri kabeli kaevamised olid 2017, siis nüüd 5 aastat hiljem oli meil võimalus kaevata Niguliste kirikus ja see on siis nüüd kuu aega tagasi. Niguliste kirikusse rajatakse lifti ja selle lift tuleb kirikutorni ja selle lifti aluse tegemiseks tuli kaevata nelja hauakasti ja siis siit tuli välja 25 luustikku. Ja nagu telleri puhul, siis olid väga rikkalikud matused otsa loomulikult, need, kes said siis kirikusse oma perekonnaga aasta või lasta ennast matta, olid jõukad linnased ja siin ka siis ilusti näha neid kirstukaunistusi, kirstukäepidemed ja ehistetailid, et need on väga rikkalikud. Ja on säilinud ka näiteks kirstude peal samet tekstiili, et kirstud on siis kaetud samet riidega. Ja siin on näha siis, kui need olid näid juba hauakastid tühjaks teinud, et kuidas need hauakastid on ehitatud, tähemasti on tellistest ja paepõrandaga. Hauakastid olid ka maa sees kõik krohvitud seitega, et keegi küll ei näinud need krohvitud seinu, aga see pidi olema kõik väga näida esteetiline ka maa. Ja tohutu palju erinevaid kaunistusi, nii riietuse, kui ka siin näeme veel ühte kirstu kaunistust, aga näiteks siin on üks juuksevõrk, siin on näeme ka brokaad kaunistusi ühele lapse koju peal ja siin on näha ühte brokaad rinnekest lapse keha peal.